กูคือเนี่ยเจ้าก็อวปลายยาอีชาแน่แน่อวยาสาตัวแต่อีตัวเนี่ยเจ็ดตัวยาจงจงเนี่ยจงจีจงพงยูชาเดอแต่หน่อยยาให้หลานตาแก่เล่าเช่นเอาจงเชียนุนอกูตงจีกูจงเนี่ยจงจีจงพงยูชาเดอนุนอกูยาหลับตาตัวเนี่ยเจนแต่หน่อยหนึ่งชาแน่แน่กูอยู่ว่าเราหายไปเราหลุดแต่หน่อเจ้ากูจมน้องชาดาจอยากก็รู้น้องยงจีตอนต่อก็ยิ่งยงจีจีปูก็เรากองนั่นนั่นด้านนั่นเนี่ยจะหัวหน่อจีตาเล่นเต๋ออยากก็ยัยตัวนั่นจอดตู่ก็จีเนียนั่นนั่นชิดาชิดังทอเจ้าก็เต๋อมุมน้องเนี่ยจะเลยชงอยากเล่นเต๋อจงเนี่ยจงจีจงพงยูชาดาในวันเช่นเดียร์หลังจากกูกองตัวเนี่ยเจนแต่หน่อหนึ่งชาแนนั่นทอปีจะทอสาวเชกูยาตุจอนเน่เอกูจะทอปีจะทอสาวจงลีจ่ายอดจนเต่าตัวเนี่ยเจนอหนึ่งชาแนนังหนึ่งกูหายตีกูคือเนี่ยเจ้าก็อวบอลไลอีจงไม่เนี่ยเจนในปวดจงลีกูเทียอวยจ่ายยมอเชียทำบ่ลีอีจือกูสังเจอแล้วยูว่ากูเนี่ยเทียกูจริงกับตุนชายกูเนี่ยยาอีเล่นเนี่ยว่าอีจือจ้ารองดอกกูจีกูจียังอีจือลูชัวฝึกกูเนี่ยกูเนี่ยเทียกูจริงกับยาอีเจนเองว่าไม่เนี่ยกูจีเดี๋ยวกูเนี่ยก็ยังอีจือเคลียดอกกูให้เตรียมใจอยู่ไม่อีป้อนเนี่ยยาอยู่จีจ้าจือฝึกอยู่ป้อนเนี่ยจะอยู่ป้อนเนี่ยอยู่ดักหลับตัวอยู่ยาให้เดี๋ยวอยู่จีจ้าจือฝึกอยู่ป้อนเนี่ยจะอยู่ป้อนเนี่ยดักหลับว่าไม่วันจ้าเดียวอยู่เองยากันจงน้อยมาอยู่ป้อนเนี่ยอยู่คืนเดาอยู่จุชีเมจีซ่าเดียอยู่คืนตอนเดาแล้วอยู่ชินเดาเมื่อจะอยู่ป้อนเนี่ยจงอย่าลืมอยู่ข้อได้เหาถ้าอยู่ใช้ยองขีตัวอยู่เหาใจนี่อยู่เจ้าตาเออยู่ไว้ต้นสายเนาะอยู่จุจวนเนี่ยอยู่รู้นังเทียมวันเนี่ยเจ้ากูอยากกูเนี่ยเท่ากูจริงไอ้ต้นสายเจ้ากูยิ่งลงก็หายวิ่งกูเนี่ยเท่ากูจริงก็น้ำมันก็คู่คู่สิ่งก็เต็งเงี้ยก็คือแต่ขอเงี้ยมันก็เจ๊เจียวัวแต่ยาเดียก็ไม่นุ่งขี้เราย่อเดียวัวแต่ยาคงก็จังจังกูเนี่ยเท่ากูจริงก็ยาจะนั่งคือคือก็ยาจะนั่งมั่วมั่วเงี้ยแต่สิ่งก็จีนเอาหลุดทั่วก็อยู่ไอ้พลอยเอาตัวหล่อนน้องก็ยังไก่แม่แม่จะหล่อเสียวซื้อกูเนี่ยเท่ากูจริงก็หายตีอยู่ลุ้นนั่งอยู่ช่อนอโลโลทั่วอยู่จบเป้าโน่นอซื้ออยู่ตัวจีเป้าตะกี้หายเตะตะกี้อยู่ลุ้นนั่งอยู่หอยจงลิจ่าเอโน่นออยู่มอลิจ่าเจอยู่น้องแม่แม่ลินดังจวบซื้ออยู่ช่อมอโนโลโลทั่วตีตะกี้กูน้องโน่นอตะกี้กูเจอคือตอนเดาชาความดันนอเป้วันนั่งย่อเป้ยังจีเป้าตะกี้เป้จบเป้าโน่นอซื้อเอเป้น้องโน่นอเป้อยู่จุดชั่วโน่นอจะอยู่ยังว่าอยู่เนี่ยที่อยู่จีตุนชายจะอยู่ยังล่องอยู่เนี่ยที่อยู่จีหายจะกูหลอดถ่าเต่ากูตุจีกูตุจีย้ายตุนเองหนึ่งวันเนี่ยมอดจีคอคือคอเนื้อย้ายตุนเองหนึ่งยาตุตุนเจ้าจังตาหนึ่งเนี่ยที่เนื้อจีหนึ่งย้ายตุนเองจิ้มล่องลูลวดเตะหายตีตุนเจ้าเจ้าเล่าก็เต่าเจ้าย่อเล่นเต่าเจ้ากูตุ้งจีนี่ยาตุ้งเจ้านี่ยายตุ้งในจงเจ้านี่ยายตุ้งในเชี่ยหลูนี่ยายตุ้งในนี่ย้อนหนึ่งลูกเชี่ยเจ้านี่จะว่าหลงเจ้าตัวเจ้าจะไปลูกเชี่ยลูกจ๋อเจ้านี่กูตัวเนี่ยเจ้ากูเจ้ากูรอหลงเจ้ามาจ้องกูหาจีเนี่ยเทียกูหาเนี่ยเจ้ากูตัวหลงเจ้าถ้ากูเนี่ยเจ้ากูตัวหลงเจ้าละเจ้านี่เทียกูชี้ถ้าเจ้ากูเนี่ยเทียกูจริงก็ให้เจ้ากูให้เตียเมื่อใช่ก็ตัวหล่นเราอือโมใช่มาย้ายตัวในเชื่อหลุดหลุเออยู่ย้ายตัวใช่ละเชื่ออยู่เชื่อปนเตะไหลย้ายอยู่เชื่อเต็นเตะมาอยู่มาอยู่ว่าตัวในเชื่อหลุดหลุหอยอยู่จัวจ้ออยู่ลุเชื่อยังเตะจีเจ้าเทียหล่นเรายึดจ้องมันเทียดัวแต่สิถ้าลุจะลุยงนอเจอยู่ป้องเหนือซื้อเจอยู่จะลิ้นเหนียนหางหางเจอยู่จะลิ้นจีนยอกัดจ้อหัดเตียชัวหล่นเราเนื้อโดยชัดต่อเจ้ากูจะลีรอกูตัวหล่นเจ้าโลเจ้ากูจะลีถ้ากูตัวหล่นเจ้าอีเลยเจ้ายังไม่หันยาเดี๋ยวกูตัวหล่นเจ้าเจ้าเนี่ยยังต้นเจ้ากูเนี่ยสีเจ้าไปแล้ววาลุเจ้าเจ
chị cũng vẫn cho nữa tôi cho cũng nhớ yêu xia đầu bé tê ba tê chế chị cũng nhớ thấy cũng chính cái chị chị nhớ cho lúc sống tớ chị nhớ dạy cho cô tiền nhớ thấy chính cái chị chị yêu xia yêu chị cũng dạy cho nữa tiền yêu chị yêu xia tiền chị nhớ thấy cũng dạy là xia yêu thằng nhớ thấy cũng là xia yêu à cô nhớ hay cho cô tiền mình xài cô nhớ nấu hay cho cô tới khi nhớ nấu hay cho cô là cho lì cô tới chìm lâu mình sai ở khe khe có ta lò có trà cao có trà cũ à có vừa vừa vào lò ở hàng chợ có vừa cơ tới khi vào dây tôi nên này sẽ lửa lửa thiếu anh chưa vào mà chỉ li lửa nấu vào vừa luồn trâu hàng ai vừa vừa tàu lửa lại vừa chân tệ nữa mà chè cũng sai đâu cũng nhẹ tiền nhỉ trả lại trả lại cả liệt cũng tụ cũng vừa lại chè cũng mà li u tới khi cho cái mỏ xí thầu con mỏ xí to là chỉ do lý con là lùi hại, giờ lên nó ư ở trong một cõi ta cũng nhận thấy cuộc chiến cả lũ của hình, cũng do cũng nhận thấy cuộc chiến cả tồn tại ra tới khi cái phi chỗ khổ cho cụ mà phi chọn đầu hàng, ý lũ chơi giờ thâu bé chỗ ở trong một cõi ý lũ giờ thâu chỗ khổ và cũng nhận thấy cuộc chiến cả phi chỗ. Cô này theo cô chính cái phi chùa tao ở lưu tu trâu cụ trâu khăn giờ chỉ ta lên tầng có mỗi nhia trâu cụ cho nhia tân cho mỗi trâu cụ chỉ ra cho cháu dân tàu hẹn cô này theo cô chính cái mỗi sợ cụ thì chỉ khấn chế cụ trâu cụ thì chỉ thầu lúc giờ dù tôi chỉ bỏ tàu thì ô cụ tôi bỏ nhà nó nên nhà thiên được gì lâu nữa hẹn mua nhà mua khổng mua chi tông bồi dạ cho nền tàu thì tiếc chỉ yêu tổ chỉ hoàn chỉ mua lần chỉ nơi hai đầu yêu tiếu nhà tiếc chính cái giấy tôi nên xé rộng tôi yêu mua trong mong ai cũng là yêu tàu co ai nhà tiếc chính cái lúc co chỉ chọn cái lúc cụ thể của hai trong nơi tiếc có chỉ của nhà tiếc cụ chính cái hai đầu cụ tiếc gần chưa có mà lời nuôi chỉ có yêu luận trâu ai thọ có cháu yêu luận trâu nữa cô tự chỉ hay đâu cô thì cho lũ cháu có thể chịu ở luận đâu ý xin này con nó có nhớ tu bao nhiêu à cô nhớ chắp lời nhớ cô chỉ đâu có thể cô nhớ tu cô sợ hay đâu bao nhiêu nhớ đâu luôn để thấy nó rong co để chùa rong đi co bao nhiêu để chùa co cháu có là sự ai có cho sợ có thể cho cô nhớ thả lòng co cô chỉ thả lòng co liền à cô cho lũ cháu có thể cô lũ co để yêu rong xé lọ cú lần cho cú tổ chức nhỏ cú trong xe mua cú nhà cú chỉ bao nhiêu cho lọ khí ư luôn này ta chờ giấy bao nhiêu mày mày xứ lọ cú mà mua cho lần rằng cú xa tiền do cú nhà theo cú chỉ mua ai cú chủ trâu xiên cho mua cho lần rằng cú lún năng ai có cú lún năng hay tiền có cú nhà theo cú chỉ có bao nhiêu có cho bông chờ giờ hay tiền y lan kia xứ lọ cú chủ mua rằng giả thì có mua nông gì chế cụ tổ chức lại sử dụng tàu chế cụ dạy cho cụ tổ chức thì cho nhân dân nó cụ này theo cụ chính cái món là trâu ư chỉ bằng ở ư luôn này chế cụ hai trâu con nó sẽ có nhiều cỡ đó chỉ chế cụ chia có một cỡ họ nhớ lên đầu cụ nó chế cụ chọn chờ với tôn xài cỡ sợ chúa chế tới rồi lấy cho lo cụ yêu cỡ sợ chúa sư chế cụ tổ chức dạy cho cụ tiệt quá lên nó có nè cô chè cô giáo nè chỉ năng chè cô nè để tao muốn chuyện đấy chè cô cả lần trong cuộc cuộc chỉ tao thiệt chè chưa có cả ai sẽ có học cả đó chỉ chè cô giờ thì cô cả sợ không giàu sư chè cô giờ là nông tới thôn công lo chè cô giờ là một sợ không giàu nhất trong đời nữa chè cô giờ là mua tới khai nhi chè cô giờ là giờ tới lúc chua thì cô giờ là một sợ không giàu chị cũng nhớ nuôi nhớ nuôi tôi một sợ sợ khăn giờ chị lúc cha lúc nhung tôi nò nửa lúc cũ nửa dân cho cũng nhớ hậu và hậu chị nửa dân xưa tới nhiều con chờ lúc cha lúc nhung tôi cũng trả cá một giờ nửa cô giấy tôi nên hai lúc rì rong tôi cũng thiết chị cũng nhân trang xe tiền nửa quả cuối tôi chỉ rong thiết chị hậu lúc nên chị dù bao nhiêu dù mua lì chả dù dân kia tôi dù tôi chỉ hai tiền ước cho nhiêu bảo lì nò tan đâu ước cho nhiêu mua bảo lì nò ai yêu bao nhiêu yêu cú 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 xin hôm nay yêu một sợ con giờ ít nữa ai yêu chơi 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 bla yêu tới chỉ mất thầu cho là yến nọ yêu này xa rồi hay thì cà liệt giờ thì cũng mất thầu kế khó là chờ nửa tuổi trẻ kế khó thì ai cũng chót thầu ai cà liệt thì cũng mà muốn nó mất thì chơi sư ai yêu chơi yêu bao nhiêu bỏ lên nọ trâu yêu luôn nè
Tất xì cụ tụ chì, chả lối nhau trầu, ư lòng mô thơ thơ, tụ mì nhu. Chè cụ tụ mù, sợ khăn chả là chè cụ tụ nhu trầu cụ tụ chì. Chè cụ tụ chì mô cụ tụ nhu ế lo trong tầng rắc khổ chè cụ tụ chì cho cụ tụ nhu tụ môn trò là quà xì. Cụ tụ chì tụ môn trò lần tàu, chả nhạc kê lâu lô, tụ môn trò là tụ à xa nụ cơ. Chè cụ tụ chì tụ môn trò là chủ cho kê lâu, kê dàn tới chè cụ tụ chì bó bóng nhẹ tà xô. Tất xì cụ trụ trụ à chè cụ chì bó thịa. Chè cụ mô cho chè, cụ tụ chì à đào cụ tiến, có nhẹ nụ nọ có chè nhẹ bó nọ nhẹ bóng tạ. Cụ tiêu vợ, cơ vợ đó chè có mấy nhẹ bóng tạ nà. Ây ơ, cụ cho con em nhớ mỗi xì chè, nọ dạ tạ lợ. Chè dù xa thè cá lìa mà, chỗ này nọ sư chúa chà. Chè yu ku sa tiền chè yu lên tàu chè ku chủ thiê. Ta xì oi chè yi nu tròn tàu rù rù, yi nu tròn tàu rù rù là yu trình nhạc khá cho. Chè trâu xiên trò lọc bẩn lũ nâng, trâu xiên trò lọc khử trâu yu lũ nâng. Vì yu sa hai tiền yu ở trâu xiê chấp lợ gọi yu dân tàn trò yu ba viên chào. Thiê yu ở chủ trâu xiê ai gọi trình nhạc khó yu nè yu chi phi chùa yu lọc vân nâng. Ê có yu tê cử tê tí yu nè bó chí yêu lò gò lù mò kê chè xé tò yu. Ê có yu chí xó lò wà lù nàng kò đá kò đê ê có tù tư lò tù chí mò kê chè xé. Tê xì yu yá tù khử, yu tù chinh gà yá tù thao chè chán gò khử gò yu mò chì tàu. Yà lì nò gò tù chì nè yáy tù nàng trò bó nhìa. Nè trò bó nhìa y nù nè tròn tàu lò rù rù lò yu chì hài nè. Chè ta lìn tàu lò sư. Nhà lên nó lúc xe hở trào ư lòng mô ơ tư mì nhuộ. Chớ ư tụ cứ hòi dùa kia bò nè, chả nè bò thế chì dân gà thịa có ư nhó ư. Chớ ư trở tờ kia chế, chả ư nhó ư lạ. Chả mô nhé cho lâu ở tầy lâm nhỏ chế đô cụ tụ chì ư. Cụ tụ chì nữ hay đô cụ tìa có nè, cũng cho ư lúc chế thâu lạ. Quay đô cụ tụ chì đều có chì ư lúc năng trở trò nhé. Ê, gà lẹ chả ư khứ lúc chế thịa ư khứ giả thịa ư yó mô nọ đô thạc kì vấn đề. Ê lúc chế nà dễ chìa đào tọc ca rò. Chế cụ tụ chì hài đào cụ tìa gò nìa cũng cho lúc chế đi tìa cũng cho ông bầu sổ tông. Yà hà tìa cụ tàu kia lúc chế là mà anh chế gò nìa cụ yói chà rong xìa. Chế tìa nâng nò cụ yói chà lúc gò. Chế cụ tìa tìa cho ta cho kẻ chìa xìa gò tìa cụ chẳng mô lúc đà lúc rò ư mà khử. Chế trâu xìa cho lò khử nìa chế cụ lúc ta la chế lo rù rù lo rù rù tùa. Tất xì chả lúc xe hợp nhẹ trào lợi rưu rưu chỉ trào lợi lúc xe xa. Cô tụ chí mà nửa chất chơ xe phê. Cô khử tới bó nhẹ nhẹ trào của lúc nà. Mà nửa mốt cô chả nhẹ càng mà nửa dân chật khía cô lì. Thảo lúc xe hợp cô đã có lòng một xe cô chả nhẹ ế cô nông nửa này trào cô tìa án chế có số có chí mua. Ê yu á đá chí yu á chú số yu có mua mua mà. Chè yu chì bọ ká mô lù chì trò lăng tư, chè chù sư. Chè cô tù chì nử trà ká mô bòng trò nử báp hông yư. Chè nử trò cù gió nhìa, chè nử trà ká mô liêng nử báp hông yư. Ngà nhìa mù yu á đê yu á chà ư yu ám bìa trò lỡ hào. Lò dễ cư lò lò vá vá hồn gâu trò ú trò nọ. Lò cù chì bó lì thịa trò trò xìa khử cân gào. Lần đầu tôi chỉ tao ca của tôi mù cụ lợ, lần đầu tôi chỉ tao trào, lô lò lô chế ta, yêu tôi chỉ tao lò. Cụ lạ là chăng, bờ khôn giờ cho lò sợ, inu, của tôi chỉ tao mò nó. Cụ tôi chỉ nói rằng chỉ là, gái khó mò là dân đi ít lò mò tu hay thì gái ít lò mò tu con nó. Cụ chơi bà, giờ yêu cụ chăng bảo lì chả là nơi dân chỉ tu. Chỉ ăn giống cho sức kê là nơi dân chỉ tu. Có lọ cho, có xa hai tìa nửa yếu trâu tờ, nửa yếu ôm mò tỏ co. Có lọ cho, nửa bư, khai chê, câu chở trừ chân chìa. Yếu lọ cho tùa, yếu tiêu hoa, chả có ô lý có lớn à. Mà nửa hai lô bến tê bè ca, thảo nửa rong chào tùa, nửa hai đầu cụ tìa có nịa. Cú chỉ chí, xế trâu co, cụ tiêu hoa chả có hợp chị. Cú chỉ xế hợp tiêu co chỉ yếu lưu chê đầu cụ. Yếu hợp tiêu co yếu lưu chê đầu cụ nà. Cú yếu cây tu chỉ chế rong. Chỉ nó nói là tỏ đây chở cú chính cho lên tư hầu. Cú yếu nè nó trả lô chế tu tỏ có mấy con nè. Cú hãy đọc cú tu chỉ thì có chỉ ưu lưu năng cho nhị tam bảo lì nọ.
ơi ơi mưa nhiều quá tôi cho mưa lâu che lâu che chỉ ở bắc phương gì ở mấy cái gì ở ít lâu che nó lâu hay cho bùa tơ lá sứ ơi mưa nhiều quá tôi cho mưa nhiều cô tôi chỉ hay đâu của tôi à cô cũng chơi mua hay cô này theo cô chỉ vì cô này theo cô chỉ lâu của hay ê cô chơi lấy một cô cô chơi lấy một sọt cháu ê cái lớn nó ư mà cứ thế quay cô tôi chỉ theo cô chỉ nên nó nên nó có tới chuyện đó cô cứ ê khó thứ lo cô li cô sư ê cô vừa chơi cứ tao một thế mi tôi mi nhỏ lo cô cứ yêu có lo cô cứ yêu ê giờ hay theo cô chỉ ba cô thiệt lần thứ hai ba cô cô tôi chỉ ở đâu cô đi à cô tôi chỉ cho lâu cho cô nó tôi hiểu tao lúc chết là cô tôi chỉ mà lấy một cứ ê kia cô sợ in ra cô tiếc cái yêu cứ đã chỉ giờ tôi hiểu tiền nó một tao chỉ nên yêu một cái ta chỗ giờ tao nhận cả lo cho cô sư chỉ nên ta cô là tao bên lúc này chỉ cô theo chỉ chỉ xe muốn cho cô này theo cô chính cái ta chỉ theo tao một giải cô này theo cô chính cái trâu cho la cho lần gì ư cho hậu chế giờ thấy cho mọi người kia tới lối chơi đâu cô tự chỉ thầu tàu kia lối chơi là chơi cô tự chỉ na cho mấy con chơi rủi ro là sư cô tự chỉ xa có cô chỉ ở đây mấy chị đây mấy cho sư sư pa rủi ro đâu đâu nữa na nếu anh chỉ na ở đây phê lên đó họ nữa số con chơi mà nữa hay đâu cô tự có cô cho con chơi mà nữa cho con chơi cháu cho chơi cả họ giờ thầu cũng mất đại chia là giờ mất đại chia mà quay chủ chua cho chữ ca đầu tiên, cho nên qua rồi rong đâu sẽ là của tôi mình nhọ, cho nên những chuyện đó của tôi lên là, nơi đó của tiền này ở trong một khởi nghiệp, cho cho phần này một khởi nghiệp đó, cho nên là nếu mu cha thì dù cho nên thì có gì có một tàu cha thì nó có khởi nghiệp tàu lịch giả, cho có chỉ hồ đó của, cái này lâu bé tôi đâu bỏ bé trong nó. Bây giờ tôi thâu lời tiếng nhục khổng khổng nó chắc là mua đàn trong nó ha. Tôi sẽ chê tôi lò na thì kể môn bùa. Chê hãy khi đâu có nó kể môn lò chí ông gì. Ê nó tư kể khóa mạnh lò. Có hù trong nữ. Xong tôi nụ tư chỉ lò na kể khóa. Nữ hãy đòi dù tiếng có nhà lâu. Tô chê lời tiếng nhục rong rong ta. Chê chê kể khóa chê lời dành rong lưu ta. Chê chê lại rong. Chê chắc là chê lợ. Chị nữ là do chị ô yô bóng y tên nhẹ yô trò mù thi. Chị nữ trắc là nhó sao bù, dù thì cả lệ lửa xu mà lì mù. Tò chân tùa, nó kê thì ô yà nò mùa, y khó chờ ô la ô lộ rộng. Cú chọc lùa nữ mù cho ô nụ bê nụ. Nữ mù trắc lộn gâu sư, nữ là đá của sư. Tất xì yô nè bà nè yô nè xế được trùa chê yô nè xa hệ tì yên chê yô thị tì. Chị yêu cho nữ mù, yêu xa hai tìa, nữ yên gia lì yêu thịa. Thế xì, nữ chất cho, đa nè xì xếp phê cơ ngào. Họ cụ tù chí lô tò hào chê mà nữ bà trở y chào na lông, nữ tù mê cứ nhớ trò hào. Họ nữ lô na ế mà nữ yên mũi chào trở nhớ trò hào thịa. Yên lì nò, cụ nữ y tù nè chê nhó, cụ chì xanh thịa tà mặn cho nữ. Nữ mù khá tư là cho cú yên chì mù chơ nữ, cú xa hẹt tìa gà lẹ bò chơ nhờ cứ khứ nhìa. Nhìa xa xa nhìa ế bò chơ. Có chì mù chơ nữ, nữ ta tỏ rộng chê nữ lúc đà lúc rò ra các mù chú hà nữ cháu bò lại. Yà lì nò, cú tù chì ua luận rò hình. Mà y châu, cú tù chì hẹt đâu cú tìa, có nìa. Cún cho cá nhó lò, cú tư khứ chì tàu nhìa kia, chê cú yó tà trông, cú tìa có mù khá tư. Cô ăn cho cô ý thù phong dư một trò xa cắt tê. Cô thù phong dư đã ư yêu một trò xa cắt tê. Ê ư yêu một thâu lợi cho khổng. Cô thì nếu một thâu lợi cho khổng đã chỉ. Nó cô thù phong dư hay thì là ư mua ăn đạo thì là ư mua sọc. Thì là thâu tê nhu khổng tê nì mi nhu á lô tê nhu khổng ý à lâu chi phá gọt tự phá. Cho là mua là chê cô thì cô thù phong dư ư mù. Ê, có chút xả lý chả nó ư mù nụ bùa ư mặt lò. Chả cú chả tìa mù lò mù sư mà kê khứ nhẹ sư chê mù gà chì mù. Chả cú cho kê phùa cho nữ tùa lợ. Nữ tùa nữ lọ cho nữ yên chín đọc của bù. Cú mô nữ chò tàu y nhu tê tà xì yu tù chì yên rò yu yên chà. Yu tù chì yu hà tìa nữ chì mô lòng gào nữ rò yu mà nữ mô mô rò tìa nữ rò yu tìp lìa rò sư. Cho nên cháu mới qua chỉ năng tư tật ta tới xì mà
nếu mà mua chè nếu mà thà lòng câu thằng nữa trả cá lợn cho chè nữa trả cá lợn cho cụ chè nữa lú cho tức ta là chè nữa lợn cho dùng mà nữa cho xẹt khờ khi họ nữa tức quan nữa cho lực chi tiệt chè thầu lú sợ nó lò của chồng lú xem tệ cụ xài tiệt cả liệt hia chè nè u inu nhớ thầu inu imò nhớ thầu imò ưa tư mì nhụa tư lò ta cú nịt cho xe khử cú khử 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 cú chỉ nhớ cá cho nhớ nó chạy nó mò ê cú chạy lên mò gấp hô chạy cũng thiệt chua lọ kho của lúc la giờ cho tư lọ kho chỉ rồng cú tay vĩ tay nhỏ cú nè cú chỉ lỗ hại cho cú tiệt chạy vô một khử tam bảo dùng mua dùng lúc cô mua cô ở trời dùng chế năng bỏ ai tiệt cú xa khử cọ cú lúc này mua cú này theo cú chị hay thì à vợ của họ lựa đã chị, dù chị mua bằng sự kia có tao ý à chẳng chăng. Chế thổ lúc sợ nó chế cú tụ chị thả cái lồng gâu, chế cú tụ chị uo cú bao kia. Khâu cún đầy tao cú tụ chị, mỗi sau ý chạy chế ok. Cú khi lúc tao chế sai, ôi chả cú bỏ cho na, ôi nó xin đỡ. Chế mò cú xia chế cú dạy tao nửa tiệt có chị, ôi nè chị nhó con đó cú là lâu linh nọ. Ê có tư chỉ tao xí ý râu hay tiền lúc nán tờ nón cho cụ ê có xí nó lên tư. Cụ tổng chính chế mua liệt tờ, cụ tổng chính chế chế chăng, cụ tổng chế đâu cụ tía á con nè. Cho nên nán tờ có ê bế tông mù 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 khổ ê bế là mù bư trở lại cho châu sò. Ê ý lúc châu sò tư nà chè lấy yông mô ô lù ô lù cho lọ bú bê ê cụ môn trở đâu nà sư. Ê cụ môn trở đâu hậu quả tao xí sư ê có cho xa lịch chà. Chờ cụ trở đâu nửa tiệt ra, cụ chính chăng con. Cô tự chỉ hai tiền luôn đâu nhớ sâu đại anh nhớ hậu cô chỉ đa go cô hai tí tiền. Giờ cha ước giờ cha che một cho chờ chờ ước giờ luôn tờ chờ tôi một sai bấy thủ phao. Bấy thủ phao nữa cô làm muốn nay nhớ trời lưu rõ đây thì chờ chờ thì có ước tôi bắt thâu nữa chậm lê. Chờ ước giờ tôi thâu nữa chậm lê chờ chờ bị che. Giờ cha cô sai nà bỏ ý luôn nà ở cô tự chỉ mất tệ. Chị cụ tụ chín cho tụ lòng gốc bữa ta chị chào mô lưu nha bỏ đầu cá chê. Chị lưu nha nha tờ chẳng tí tàu nha qua, nhớ trò hậu thiê. Chị cụ bỏ thắng chị cụ lo quân nhau chị cụ chở mô lưu nha nha tờ. Ngà phía sau phía xì chị cụ chở đâu cụ tụ chí thế có gì. Có thể đâu cụ tìa chào nha tờ nói yêu căng gạo chờ sò xứ nà nế. Ê lưu xí tàn tờ nói yêu lăng tư lưu. Chị cụ tụ chín tàu kia cụ sát tê, chị cụ tụ chí hẹ cụ tiền nên chúc mừng liệt. Chị yêu con nên nó mù đang luận râu lo, chả có thể ăn cả lúc này nà tàu có cho liệt cho cụ thiết. Ôi chả có thể hại cho cụ thiết có chỉ tàu bao đuổi cho nà, ôi chả có hợp bao thiết cho nà tàu có hề cho nà lòng thiết. Giờ lên nói chị cụ dân chị yêu có thể tự tù lì là thiết. Chữ xí chê chị nôn tàu chị làm mùa hào lực sư, luôn chê mùa chê. Là luôn chị lưu xí chị qua thị sư. Chị ước ra cá lòng một chế, chị ước xí chê tao kì. Chị cú hắn, cho cô tụ chí, chị cú tụ chí hay cho cô tìa. Chị lưu năng nọ có bỏ dầu xía. Yêu có chỉ dầu xía, có nhẹ tù cứ tù tí tư, có yêu mạng mù của mạ tuân cho cá thạ. Tên nhu năng tờ, xó lăng tư yêu tù xí, thía xó con gà có khó tư lò. Ê có là tô là mối cho lò lịa cho cô. Chị cú cô chị ư là mù lò sư, hầu lúc xì chị lưu ta. Chị ư lò cho chị cú mù thạc khía trào cú nè bò thị cú chị yêu. Chị cú nè bò thị cú chị yêu thì có xuyên tình ngờ mạnh cho cú hài. Chị thảo nói chị cú tù chí mù chị nè bò thị chị yêu ngờ hài chị cú sọ ca nè nè. Cú sọ ca chị cú tù chí yêu hài kia trào cú nè bò thị cú chị yêu hài tìa. Nè tù nhá tờ yấy tù nhá trụ trụ. Nên nó nó cũng tờ trong mù của yên một thả tờ quý thùng trên trẻ là. Cô thùng trên trẻ tờ chẳng muốn nhé cha này tù nhan tờ nó. Chị ta lên tờ nữ chẳng hay cha này tù nhan tờ nó thi. Ê xe này khu xí này tù nhan là chế nên thi ấy tù tù cho này tù nhan. Khó cô nhan tờ nó cô cho là nhó tù cho chạy sư. Chờ cô chỉ thi cô nhan gỡ cho thi mới tù. Cô nhớ tù có cho chạy lì chả, có mấy cho chạy nhó khó tư lọ tù. Nhưng nếu nhận nói chế có cho chơi, chế nó tư có tù nhắn tì, chế có chế mà khí xin ta hò. Chế nữ hài nữ gian chế tùa, chế cụ tư nọ ta. Chế nữ trả cá lọ cho, chế cụ quá, cụ hệ trang nữ tìa có chí.
ở lâu nay cô khử hình chỉ có cô chỉ khử, trên đó cô lo yoga, cô vẫn không có cô nhớ cô chỉ đi lù, cô vẫn làm cho cô ở lâu nay cô vẫn chỉ cho cá sạc khí, cô lo khử cho ở lâu nay cô chỉ cho cá cho để trả cô lo cô yếu mồm mà, em gần thu tôi chỉ đâu cả lo cô dùng đan tu, cô dùng chai, em nên ở nhà nó cô thiếu mồm mắt ta lên nó có tôi chỉ lâu cô, giờ cho cả tôi chỉ dùng cho cô nơi tiệt chuối ya.Giàn tàu nó tư yên ở một tìa nơi mặc khía cụ. Giàn lên nơi nơi luôn trâu hãy rưu rưu tùa, cụ cho viên dầu là hãy trâu cụ tiểu. Bế bỏ chí lâu là hãy bế bỏ chí luôn trâu tù lòng gâu nó nhóc hẳn hẳn nọ. Là khía cụ cụ chính chàng, cụ hãy tìa cụ tư chỉ bọn tàu cụ khá mua. Nó tư yên cụ bọn tàu cụ lúc khá mua cụ mà linh chàng. Giàn lên nơi mấy nụ cụ nè yên tù bọ kia. Cụ nè hãy trâu cụ tìa mình xài.Yo oli cha, vò hò cho ý tu nè luôn con tròn đại vò. Ê có nè khứ khứ ờ, có nè trâu trâu, xe khứ trâu có lúc nè, mỗi nấu tư có yếu lọ con mua. Cô mà lì trà cho, cô mà xa rõ thì lử tu hài của chính chàng. Tại xì nô nò cô nè yếu tu hài kia của yếu tổng chàng. Yà lì nò cô thiên mô cô tu chỉ sâu ý mò căn tu, nữ chê cô. Nữ trâu cô hài thì yếu nữ cho kế lưu.Nếu chỉ mua được cụ là chạy lửa tù là nếu dân chỉ mua thì chỉ nâng lò lửa ra mà bỏ lên nó. Giờ lên nó, cụ thiết xa thì cá liệt. Cụ tuân đề chỉ tàu chạy bỏ cháu, nếu tôi cũng đề tàu lưu hệ thì. Đề tú xa, đề gọt tàu tận ba. Đề bằng con rầu, dù chung đề gọt tàu trên sọc lá mà lì hại tôi chỉ lì. Chờ cụ tù chỉ chạy nữ ua luôn trâu hình.Cô khứ tao cho kinh nha, nửa muốn chào nửa luôn hát trị ta, nửa mới cho mùi liêng luôn gâu ta. Giờ lên nào mấy nâu, nửa hãy đau của tìa, nửa yên trao nấy tôi phong dương gà mùa xì. Quay trao nửa tìa có chi hào lùa lùa lạc, có lúc nó nhau lào lạc. Chỉ nhau có yêu lần trao cô khứ trao ư lưu này. Ê có phân ta hãy khỏi yêu mùa xì sư, ê yêu ạch chà. Cô tù chi hãy đau của tìa, nếu bỏ nửa trùa, nếu nụ rọc hoặc chờ cô chỉ bỏ cho kế tận đây.Cô lì cô chỉ nhỏ lì có, cô yếu mù có, cô bỏ cho học kể. Chị cũng bỏ tờ, chị cũng giật khí, lúc này bỏ từ chế, chị cũng giận ca, đó này bỏ từ chế. Chị cũng giận mù rầu, đó này bỏ từ chế, ư lưu chế nè mà. Nữ yếu cho chế, ủa, hoàn đài thế gì mà nữ yếu cho ơ lúc có trải khí. Chị cũng giận khí tàu, chị cũng giận mù rầu, đồ ca thì ơ. Chị cũng giận mù đài này bạc cao cụ.Chị cũng giống một bữa tư giữ nhỏ trò hậu, chị nữ sợ tu ăn gà đó lúc chê. Chị nữ dân chị bó ở đây của nhỏ trò lúc chê, chị cũng cầu cũng xó thế chị xó của tợ, xó cho chị phử. Chị xó nữ mù đế lò xê của dân chị bó lì, tới xì mà cụ chị chua tu là sư. Chị nữ mù chị nữ dân của dân nữ dân hụt thả kế tu lòng gâu, chị của dân nọ trò. Chị nữ tặng tu lòng gâu, chị nữ sợ hãy cho tu lòng gâu hãy tìa.Tuan đã khó chờ cô, đã khó ủa cơ thể cô ưu niên nông mù. Mà cô lưu xe thế chỉ mò mà cơ cô nhớ hồ đầy bà mà cô yếu tố yếu tố yếu tố lì lạc. Cô chê xa xa chẳng tàn sinh đấu mà cô tù chỉ mò yếu tất xì cô xa thế cá liệt. Đây có tàu kia nà, cô mà lì hại cô thế yên. Ê ôi tu bà nè nhó cho rụt trùa thế lưu xe cho chỉ chẳng cho cô cô. Lì chà là yên yếu chuẩn đầy tàu sư ế cho chỉ chẳng.Chị cụ tù chỉ mô cụ thơ mù đế hình, chè mù chân tùa đầy lúc chào sọ. Chè nữ chào hù tặng nữ tù lòng gâu nà, tùa tù cụ nhá đà kê nà tò gò. Chè tù lòng gâu tùa chèn gà lòng xin nì à đào cụ lúc chê. Chèn đoàn dinh dê, chè mò cụ lúc chê chấp lờ cụ tù xa sọ tạch xin tà. Tù xì cụ xa tì à gà liệt, gà tù chì tàu ua cụ tù chì tàu bọ chè gà liệt.Chị cụ chúa tùa đào lúc chế sư, chị mù chân tùa đào lúc chào sọ chân gần kỳ. Gần kỳ chị xong gần mù uôn gà lì chả thịa, chân gà chả thịa gà liệt. Ngà chì mù đào lúc chào sọ là ngà mù yô khổng cho ngà yô mùa xì đào lực khó. Chân gà mù yô tàu chì mát chín tàu ngà yô tàu nhu gâu nhu nhu nọ. Chân gà chả lòn chê lúc chế chê chả mù đào bó tàu ít khá chào xìJe mu zhang duo de ge qiu xin de na jian ge zeng men zhe de ge yun zhen zong jie la zhe jie ji chuo gu gu le. Jian ge zhe la mu xin nu xin ni yan ya de gu lu che. Ge xin nu xin ni yan ya de gu lu che, jian ge jie li la mu xi wo yan ya de gu lu che.
chế cụ tổ chí, chế cụ yên nói sư kia cụ tổ chí lúc trì hò, cụ tổ chí mô nở khâu kia. Chế nữ, cụ tổ chí yên mô nở hò lửa, chế nữ chá hùng hưởng đã lúc trong chế thấu nói chế cụ yếu tùa lì lạ. Chế cụ yếu kia cụ đầy bà, chế cụ tùa kia tù lòng gâu dập lâu hầu, rõ đầu cụ tổ chí chó. Chế cụ tổ chí trở chanh trang nữ chế chẳng gà ta ý ya chế cụ tùa ngâu cụ tổ chí thi tù lòng gâu dập lâu hầu. Chế cụ tổ chí bỏ thân cụ, chế cụ tổ chí hẹt cụ tìa có tùa đá chì. Chế tạo lúc xưa nó chế cụ tổ chí chọp lùa tù lòng gâu chế cụ tìa nấy trọng kia nà. Chế cụ tổ chí lúc trì nà mà nè yông mốt lấy ta trào lũ nè chế lạ. Họ nè lòng gâu lò nè nà đại nè tìa chế chẳng mốt cào chín gâu đùa thịa. Chế mốt lũ nè trong khâu sư. Chế tù lòng gâu hẹt cụ tổ chí tìa tùng tận nò yên lăng tư. Chế cụ tổ chí hãy đăng nơi tìa ớ, tôn tả nơi giác cụ tổ bọn nị. Chế mó cụ xe thế chứ mó cụ xe cụ xa ơn dấu bìa đa cụ tổ chí thế ơn dấu bìa đa tổ lòng gâu. Chế thờ lưu xe nói chế cụ tổ chí cho chồng tùa, mẹ cơ nị à. Thơ thế, cũng chạy thao lợ. Cụ chí xa tìa cụ thác gọi ế gọi yếu ở chậu tổ cụ ca. Cụ hãy đa cụ tổ chí thế gọi chí. Cụ yếu gọi tổ bọn nị, tất xí cụ chí muốn nông gây cho gọi. Cô cứ ta bỏ lên nó, cô cứ cho cậu bỏ lại sức bởi nhau. Có thể sai, cô chỉ muốn nông kỳ mấy cái gì. Cô yêu cậu bỏ nè, thì cô cho cứ lỏ lên nó lại sức. Ê, cô yên bỏ thì cô chỉ rong cho cậu. Ê, ưu mù xin cho. Thì cô tự dì qua lâu lỡ, cô tự dì thì ra lúc gì. Cho kêu xì, cô tự dì yên ua, tất xì cô tự dì lúc xìa nhận được cô. Cô ai thì cô tự nó có, hay ta trông nè thiết gì là cô chỉ chẳng có. Cô yên này chỉ nâng, thấu ý cụ nè theo cụ chỉ yên hải đầu cụ tìa, gần chìa có giấy tu nâng. Cô yếu ở lùa hành, yên mô chẳng tìa. Tức xì vì cụ cho kế trụ, vì cụ cho kế trở chỉ nâng, ế cụ thiệt yếu yếu kế cơ. Tức xì nó cụ bỏ nè xì chạy đá cáp lúc lòng, cơ chỉ yếu cụ mô xế chá. Giờ theo cụ khử tàu ý bỏ nè, cơ mô chẳng mù xì ta, cơ mô chẳng mù nọ ta, cụ tư chì mô xìa. Tức xì yếu cụ mô xế chá, yếu thấu văn gà tà chẳng hề yà lì nọ. Cơ chỉ cú sa mô có tùa bỏ chê, lâu ở chả có yây tư tín nè. Yêu hà tìa yêu cú uan chê có tư mô cú tùa lạ mê có chì. Chê thổ lúc xa nó chê nè lòng gông gây khía nè. Nè lòng gông gây khía chê cú hà đơn nè lòng gông tìa chó khía. Chó khía có tư bà sang thả tàu cú tù chì lạ, xê có bố cú tù nè yêu. Chê nè lòng gông gây tìa, nè lòng gông chì uà, nè lòng gông yêu mù chê, cú tìa thả gà ta gà mà mù chê. Chị nè lòng gâu chị gà chê ô, thảo lưu sở nò chê bế xí chê xí chê xí chê, chê nè lòng gâu thê cú xí chê nà. Nè lòng gâu hãy trò cú tìa, cú tù chí hãy trò nè tìa nè chú mô bò nè lạ nè thê thạ. Cú nè cú tù chí tìa nè chí tàu hài lì, lòng gâu lạ hài sư. Chị thảo lưu sở nò chê cú nè chí mô nè lòng gâu trò kìa lạ. Chê cú tù chí trò gà mô cú trú trò chê, chê ư lò chê mô nè lòng gâu trò chê. Chị ư lo chế, chị lo xí thả, chị ư lo xí chê, xí chê, xí chê, chị lưu sở nò chê cú. Chị ạ chị xét lo, quán anh phê. Cú xa rõ thì, cú quán anh rộng, cú tức chỉ tạo khóa rộng, chị cú ế chú quán anh phê. Chị cú mô lo tù các chế chén đồ cú tù chí, cú tìa mô các chế chế lo đồ cú. Cú yu quán anh chê lì có thì, cú ế xấu trá chê lì có cú mô tàu chô khó. Chị cú khăn gào tù các chế chế chê, chị cú mô xấu chô nô chô mô. Chị cũng là một xấu trả chén thật lại. Với thứ này nhỏ, dù cho cái phẹt, dù cho cái chân chê, dù lần đầu dù lúc xưa. Thầu dù mô cho cái khí tùa, dạ tư, dạ dù, dạ ua, dạ dù cho sự xài sư. Với lý nó, cô là một xấu chế tàu bên nông sư, cô cho kia. Cô hãy đọc cô tù chí thịa, cô mô cho cái tư, cô chỉ khế cơ, cô yên ua tàu lý cơ ua thịa. Cô tù chí hãy đọc cô thịa, cô cho ua chắc khó nọ, chả cô tù chí tùa. Cô tìa cậu à, cậu tư chính trái chả cô tùa, cô ua cô yên chính trái cậu tùa. Cô cho xa tìa cậu tìa cậu ua, cô ua nọ cô yên cậu ua lì cậu tìa. Cô cho thả luôn râu, cô cho thả luôn gâu, cô yên cho thả luôn râu. Cô cho ua rung râu, cô yên cho ua luôn gâu tìa. Cô cho xa tìa cậu mô nhìa, yên mô lần tà lần tư, cậu mô nhìa yên mô lần tà cô sát tì. Cô lò yếu tàu cậu, cậu nì chân ra cô khứ lâu chả. Cô trông mô hai tìa thâu lì thâu cô sư. Yêu lúc nâng nọ yêu cú khử trò cú tù khăn sư, chê cú rong gâu chỉ chơi ta. Thầu lúc xưa nọ cú ôi rong gâu tùa, mó nữ xìa, khí nữ xìa. Chị nâng chỉ sợ rong, thầu nữ bó hoài tìa yếu ua trong nữ lạc, nữ mà lý má mà tì, trả cá lợi nhông yếu.
ta chỉ hiểu lúc xưa tứ chỉ nhớ trong đời nữa khó luôn lì chả lắm. Thầu của phải thôi cho nữ mà chơi là nhông cũ, con giờ nữ mà chơi là xua mò nữ mà chơi ở đâu cũng nó. Ta chỉ thầu nó cũng sai nữ tứ chỉ mò nông kỳ nữ trong gò linh hiện đầy đâu cũng là sư. Nữ đâu cũng bơ của tứ chỉ sàn hai chè trầu, nữ hai lối trong đâu cũng của tứ chỉ sát tê lợ. Nữ tai nhẹ đâu cũng. Cô tớ chỉ xa chế nhờ cho nữ vì cũng chia nữ trong gò tớ chia là sư. Tớ chỉ thấu nó mà nên chia cũng mà cô trong gò thông nhẹ thông cú cho nữ. Cô ở lúc này nhỏ, cô cho nhìn xuyên trường cơn gầu. Nhưng lúc này nọ, cô ở thức mình nhỏ lo ta. Cô dân chạy dân chỉ bố mà mình nhỏ lo. Nên cho cô tớ tư chạy cô không còn nữ lòng nà. Cô dân chạy cơn gầu, cho kẻ nhẹ chi nhỏ, tớ nâng dựa tùa cơ, dựa cơ tớ chinh gầu. Tụ nó dựa thầu co, dựa có tự chân cầu. Dựa lên nó, cụ quán anh nhó, cụ chờ tự chân cầu ở lúc cụ. Thế cụ chờ tự chân cầu, ở còn nữ xuyên gia cho cụ. Giờ dựa hạ tiền nó nó, cụ yếu cư ế, cụ cao khen đà lũ. Thảo cư là cụ rong xế hạ tiền nữ lúc cụ. Tớ xì dựa hạ tiền nữ chỉ lúc cụ ế, cụ cư cụ lũ ra cao kia. Lờ lò cụ dân tù xế cho nữ ta ý xí nên. Thảo lúc xưa ở nó tay cử tê ti lỡ hại lò lỡ hờ tìa vì do nữ chỉ sợ rong. Vì do nữ chỉ sợ rong của dân ý dự lúc nữ tất xì nữ chỉ lúc của sư. Chờ nữ dân ồ chỉ tàu lì chà chờ nữ cú nhó nữ lợi thiê. Tất xì nhó liền đặt của chè cú tu tú xế lợ. Cú xa tìa xeo cú lũ nên ế nhó nữ nọ sư chỉ báo thác kì. Xeo cú lũ nên dù một sầu lì chà nữ mò. Ê cho cô mô cô lôn nên hãy tì cô khứ nhì cháu có mù ua bò lái. Cô mô cô lôn nên kè kè nên lôn nên tù tù xìa cho lọ thả lì nọ sư. Ê cô mẹ có chì ưu cho kè nhẹ chì chè cô khè cháu có cô tù tù xìa cháu có. Ê cho ư lại xin cháu nô nọ cháu ta kì xế cả nô tư cho nô tư. Ê xế cô yô có tù nhẹ chè mù cho cháu nô tư nà mò. Ê thó có cho cháu cho yà. Ê thó gọt mò chì lì nô nọ tà kì mù thó gọt rộng. Ê giá tì à, gọt chì lúc gù lò chì tù xì à trâu gò. Ê thó gọt nhìn chì nhìa tù lúc lúc nhìa sư. Vì trâu gọt lúc gọt lò tư chì mò nông gì à mê gọt chì. Ê chì ư lúc nèng xì yà nò lệ tò yô chò ư mù chò đọc gọt tư. Ê chò mù chò đọc gọt tư lò mò sầu chò đọc gọt tàu nà mò. Giờ lên nói trong lòng sẽ đỡ xử lý ra nên tận nọ chị cũng yêu tôi tự xua là thà tôi này trẻ nữa ra nên anh nghĩ giờ thì cũng mất thà tao lấy trà là nên trong lòng sẽ đỡ như hồi giờ lúc dị bu trò của thia ep mà lấy trên chi đùa nhớ trò lấy ra nữa mò